Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Reng opinyon da reng bisita king tutuking programa. Alina lo opinyon ning Mikibandi at pamuntok ning istasyong iti. Pakibaluan yung masalese nga mano da reng magsalita. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Kabalen at ng kanyaman King Pampanga at ng Kasuelo King Pampanga. Maya paugto, kaya kayungan po, nanano ko po kanyan. May Kenny, makiabi kayo po kaya katamong kwentuan baka nita po mas masantingin kaya katamong paugtuan, lakwas nung kasalungsungan kayong mamangan. I-shout out yo po rin kaya beyo nung atsukay kayong opisina o atsukay man po kayong pami bale-bale. Yako po ay ninano pa makipagkwento ko pa mo po kabang maugto kayo kaya po magpainawan ang pong malbeking kaya kaming programa. Nano pa live na live tamo po kayong CLTV 36 News and CLTV 36 YouTube account at saka syempre po kayong Channel 36 nung Ken TV kayo po bisang malbe. Nano pa ta ibiyemi po kaya kayo hining balitang mga palyari kaya po kayong Labuad, Kapampangan.
Nanu pata, ing amanong siswa ng popo ing kulturang Kapampangan, ing katamong gambulan, kimpami talamitan tamong ening, Lunes, opo, 14 na po, ning Agosto. Nung ating kayo pong muling pag-greet, ayan, i-comment nyo lang po katang kakatamo comment section, kening live tamo. Basan ko lang po later. Then kaya katamo pong Suki, Laganas Malbec, kaya katamong live. Yung kaya katamo pong kakaluburang Cedric Tolentino na laging Malbec, kaya katamo. Hello, Cedric. Ingka ko pong malagong Bayo, Rubilin Parungaw Castro, Aldo mo naman Malbec, kaya katamo. Ingka katamo pong kakaluguran kaning CLTV 36 Jen. Dakongan po kakit na, kaya ako makaing balo nino po rin Malbec, kaya magpa-shoutout kayo po, bakan ta baludang Malbec kayo. Pag mananuan ko lang po, ding sega na ganang makatutok ngeni, king live tamo uling balo po, malugod kayo naman po, king kulturang Kapampangan at king kaya katamong amanong siswat. Makiabi kayo kayong kwentuhan pwede kayo pong makibat ketang kaya katamong kasebyan, ngening Aldo. Yan, ipakit tayo ko yan kaya katamong kasebyan, ngening Aldo. Ngara po na yun, kasebyan niya pong mga tuwa, nung sakali, pota po daramdaman niyeng sasabihan da, mag-comment kayo po kay live tamo. Sabi da po rin mga tuwan pamikalugurang burak neng kaleldo mga btak. Aru kalalam na po na kayo po. Antin dyan niya po ita. Nung antin dyan niya, i-comment niya. Mamiya kayo pong example. Nung kapila ng pamikaluguran sasabihan dang mga btak yun. O hindi na po kabalen? Muntata na po siguro karening kaya katamong balitang balen. Neretang balita keti labuad Kapampangan. Para kay mumuna tamong balita ngening Aldo, may kwaya kanong commitment ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda kang San Miguel Corporation o SMC President Ramon Ang asumawop king dredging ng Pampanga River. Nga ng DPWH Region 3 Director Roseler Tolentino, nakanubayo iniuling milyari na king mga labasan as sinaup yung mesabing negosyante king dredging dareng waterways king National Capital Region, partikular na ing Pasig River. O ining report ng Paulo G. Santos. Metong kareng sangkan ot kararagling kinati ing danong kareng low-lying area ni Pampanga anyang nilabas ing pamanuran pauli na ning abagat a pesi kanana ning bagyong Egay at Falcon ing mababo a level a Pampanga River. Iniisplika ng Governor Dennis Delta Pineda kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. keng merapat a situational briefing king San Fernando anyang August 7. Tayo aabot sa ganito, silted po talaga yung lugar, sir. Pero it's been how many years? More than 10 years na walang malaking major desilting na nangyari po sa province. So, naipon yan. Agpang kang Governor Pineda, sulakeng kapanibalanan ng Department of Public Works and Highways o DPWH, reng heavy equipment para king dredging dapat lakano mame-maintain. Meron nga ho tayong dredger, hindi ho natin pwedeng sabihin may performance po to dahil 2 beses sa isang linggo at 2 hours para lang nagpainit ng makina to mga to para patakbuhin. Okay, so... If they have accomplished there must be a spoiled site. That's another, okay. So, ayusin natin yung dredger. What now? Bista man may ka-commitment ne ing national government na isama sing pamangulkul ken Pampanga River, pekibalak ne kanung Governor Pineda ing urgency ning pisasabyan kaya makanyan niyang nilawe saup king pilantropo at negosyante ay Ramon S. Ang, ing presidente ning San Miguel Corporation. Kaluguran ko pong Kapampangan, dakal salamat ng support tayo mo muna at mag-intindi. Talagang napuwag yun ng province. We need the help of the national government and other private sector. Kasi dindam yun naman diyang presidente na-commit yearly na makanin sitwasyon. So, nung lawan niyo po, kaya sinadjust ko kang Mr. President, dahil papakontrata in the silting project in Mount of Pampanga River. It's better to purchase new equipment than sumawpya po yung provincial government in maintenance, especially kung diesel na
sumawopya po in provincial government para maintain tane po yung pamag-disilt in the mount of Pampanga River. Libre na kanong ibiyen ng SMC in karelang dredging services. Target da kanong kulkulan ing porsyon ng Pampanga River, king area na ning San Simon, Apalit, Masantul, Macabebe, hanggang king sepo ning ilog king Manila Bay. Ang mount natin is covered na Masantol, Macabebe, Ayun. to Apalit, to San Simon. Yan ang cover niyan. Pamagmalino ng Governor Delta, ene kalupa ning lahar ing asahan rang makwa king dredging. Uling burak lakano reni, ibat king upstream ning Bulacan amponing Nueva Ecija. So pagdating doon sa pinakababa niyan, dahil pinakamababang elevation yung mount ng Pampanga River natin, diyan naiipon lahat yung mga putik na yan. Hindi siya lahar na pwede natin pakinabangan na pwedeng gamitin sa ibang purpose. Ito yung putik pa Samantala, kinumpirma na namang DPWH Region 3 Director Rosoler Tolentino ing pamanyahop ning SMC Karela. Sa samas no mo kanureng mapilan na coordination king implementation na ning dredging, aminuna dang gewa ning SMC king National Capital Region kanita. So definitely, ang hihintayin natin, alam nila yung by bathymetric survey, yun ang mag-determine nung yun ang i-recommend ng technical ko nila. Kahit din kami, doon kami maasa sa bathymetric survey nila. So meron din silang technical working group to help in hand. They are equipped, technically equipped sila. Kasi ginagawa nila sa Pasig River, nagawa nila sa Manggahan Floodway, nagawa nila sa Tulyahan River, nagawa nila sa Manila. So yun ang effect nung hindi nagbaha ng gusto ang Manila. Metong yakareng apat na major river system in Pampanga River, suking 260 kilometers dane na ning Nueva Ecija pababa Pampanga. Emo ini ing panaligan rang ma-rehabilitate nga na ning Unified Project Management Office o UPMO, Flood Control Management Cluster. Maragul mo naman kanong kasopan nung milwalas at madred siya naman ingaw san rang Third River. Mumuna pundili na ing danom lalwal mabilis papuntang Pampanga Bay. Reni pong ilog tamo mumunan sabyang po inin Third River, masukup ya po ingwid na yan. Maskup ya po. Kailangan niya pong ilwalas, bangkanita at ilalam, idredge la, bangkanita, indano mamanibatan babo, lumuwalya pong mabilis papunta king Pampanga Bay. Ako yung kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Baitang pumunta ken tutukita mong balita Hello po kang Mr. Rolando Yamat ning balen nga palit na kasalungsungan pong Malbe. King kaya katamong programa. Dakal pong salamat king kaya kayong pamagtutok. O ini na po King Balen ning Santo Tomas, ginamit na lang submersible pump ding lokal kapanibalaning Balen, ban kanita ipalwaling meti po na danong King San Fernando, Santo Tomas, Minalin Tail Dike. Migaga nakala kasi po, kanu, naayag wantan ning dike, ing dakala danong magresulta, king pasibayong pangasira na niti. At nung malyaring makaniting sitwasyon, maragul kanong albog, ing posibleng aranasan kareng miyayaluang bale, adane ning Santo Tomas. Jennifer Salenga, ing Miki Balita. Mayakit king katas ning lebel ning danong king kilub ning San Fernando Santo Tomas Minalin Tail Dike. Ing meging epekto na ning abaga tapesi kananda pareng misunod da bagyong Egay at Falcon. Bistaman minaldo na manibatin yang Lunes, August 7. Matas pamuri ning danom Keti. Anya ba nga iwasan ning meging senaryo inyang 2013 nung nukarin mesira yung portion ng Tail Dike. Amig resultang albog kareng balening Minalin, Santo Tomas at San Fernando. Miglage lang submersible pump king diki banga palwaling at suking 2.8 million cubic meters sa danom. Kaya ridang mig-inspeksyon at sibukan ding 4 na turbine submersible water pump inyang Miyerkules. Apeni muna ng Pampanga Governor Dennis Delta Pineda, kaya BI Mayor John Sambo ng Santo Tomas, Mayor Philip Nagit ng Minalin at Pampanga Mayor's League President Apalit Mayor Jun Titanco, inumpisan da na yung pamag-pump king danom. Agpangkang Santo Tomas Mayor John Sambo, personal gamit no kanong Governor Pineda ring pump, at peparam na lareti bang ipalwal ing danom diretso king Gugu River. Oling nung etamo po palwaling danomay ni, dagol na pong dagol,
At eko naman po buring malyari pasibayo, itang milyari anyang 2012 and 2014 na may bridge siya po ingke katamong diki, may bita siya ingke katamong diki, kay batlinwal ngan po ing danom, keng kilob na ning katamong diki, raragasa ne po. Dinatang keng kaming Balen, Santo Tomas, San Fernando, Minalin, as far as Macabebe, na bigla pong dinatang raragasa ing danom, oling pong dakalya laman ing katamong diking ay ni in terms of volume of water. Maragula kanong sawop ding pampareti, uling ing Santa Rita Minalin check gate ang makadikit keng Gugo River, ene kanong magsilbi pang apalwal ing danom kilob ning dike. Sabihan ko na pong because of climate change, because of the siltation, mas matas na po ngeni ing gabon at indanom na ning Gugo River kesa keng katamong tail dike. So, ene po pwedeng lumwal by natural flow ing danom na ning katamong tail dike through Santa Rita check gate. Ene po pwedeng lumwal kasi mas matas na po ing Gugo dike. Nyapin po mig source out tamo kening by pumping na po na papalwalta na papunta king Gugo River, papunta na po Manila Bay. At inamino ng flood mitigation project tagewaing lokal na kapanibalan ng Santo Tomas inyang 2017. Apin iniing may Sac River check gate ang makasaup bangating pilwala ning danom. Ongoing niya naman ng Santo Tomas check gate na alternatibong pilwala na paning danom king diki. Pero pauli dareng pa ang paggagamitan ngeni, mas mabilis kano ing pa mag-drain king danom. Kita pong check gate mi karin king Santo Tomas, tel dike kita pong king may Sac River mi, ing danom bayo po miras king Manila Bay, kumbaga MacArthur Highway. Ne po, ngeni kanini through our Gugo River at keng katamong pamagpump, maka-enlex ne po ing danom papuntang Manila Bay. Mas mabilis po mas mabilis po ing pamagluwal na ning katamong danom papunta Manila Bay. At so kanoking 50 cubic meters per second ingay igop at apapalwala danom ding apat na pump. Balaos mo naman kanuing maging operasyon kaniti. Pangaras king operation cost ing LGU ning Santo Tomas kanuing magpondo. Miglagay mo namang temporary bridge ing LGU bang midalan pamurin ding sa Ken King Dike. Agpangkang Mayor Sambo, mika katagon la pakano ding mayor sa apektado ning Albug, kaya bay Governor Pineda bang pisabyan ding aliwapang flood mitigation project at ing planong permanent pumping station king Tail Dike. Migpayabot mo namang pasasalamat ing alkalde kang Governor Pineda, pauli da ring water pump pakiyang peparam. Samantala, masaya na namang belitang Sambo na 90% king Santo Tomas ingala ng Albug. Maragula kanong saob king mabilis sa pamaghupa ning danom, ding maka-install of 41 water pumps king Balen. Ako yung kayong talasuyo ay Jennifer Salenga, ating pusong makabalen. Balitang basketball tayo naman kabalen. Baluta naman na metong ngayong basketball fanatics na kilala tamo. Lanang aliwa pa po no na Pampanga Governor Dennis Delta Pineda. Coach siya pa po ngayon keng kakatang Pampanga Giant Lanterns team keng MPBL. Agpang kang Governor Pineda na yung basketball parting ngayon biyeda ring dakalaka Pampangan. Asaan ka no keng daratang World Cup, mamielang suporta ring kakatamong kabalen para keng Gilas, Pilipinas. Pakiramdaman tayo po yung kakatamong gobernador. Parte na ng buhay ng marami mga Kapampangan ang paglalaro ng basketball. Sa eskwela man o sa kalsada, sa opisina o sa barangay, siguradong may inaabangan liga ang bawat isa. Mismong si Pampanga Governor Dennis Delta Pineda, kilalang basketball fanatic. Siya rin ang head coach ng Pampanga Giant Lanterns sa Maharlika Pilipinas Basketball League o MPBL. Ang hili ni Governor Coach sa basketball, nagmula pa raw sa kanyang murang edad. Bata pa lang ako, elementary pa lang ako. Yung mga Kapampangan pagdating sa basketball, iba talaga. Kahit yung mga inter-barangay lang, inter-purok,
Talagang makita mo crowd, mga nanonood, mga kabataan na naglalaro. Ewan ko, parang bisyo to na hindi maalis sa Kapampangan yung basketball. Nandito na talaga. At ako, mapuprove ko yan dahil nasa elementary pa lang ako, nanonood na akong basketball, napapanood ko na yung mga players na to, mga kabataan that time. Na until now, kahit mga senior na yung iba, hilig pa rin nila yung basketball, nanonood pa rin at sila naman nang naghihikayat sa mga kabataan. Hindi rin daw maipagkakila na marami ng mga Kapampangan ang gumawa at patuloy na gumagawa ng ingay sa collegiate at professional leagues. Gaya na lamang ng mga Gilas veterans na sina Jason Castro, Arwin Santos, Calvin Abueva, Japet Aguilar na hanggang ngayon ay nasa Team Pilipinas pa. Ilan lamang sila sa mga magpapatunay na iba ang passion ng ating mga kabalen sa hardcourt. Yung passion nila, no? Pangalawa, halos lahat ng barangay natin dito may basketball court. Halos yearly, hindi nawawalan ng liga. So yung mga kabataan natin, yung mga larong kalye, na-experience nila which doon tumitibay yung mga bata, yung mga larong kalye na yan. Dahil dyan, pisikalan ng laro eh. So siguro isang dahilan niya kung bakit marami tayong nadidevelop ng mga kabataan dito sa Pampanga. At dahil sa laki ng potensyal ng mga Kapampangan sa larangan ng basketball, patuloy daw ang provincial government ng Pampanga sa pagbibigay oportunidad para higit na mapaghusay pa ang kanilang mga laro. Start them young, ika nga ni Coach Gov. And then the program right now, pati as elementary meron tayo, as first year, second year, ini-start ko ngayon yung program, yung bata pa lang ngayon, natututo na itong mga to. At age at 12, 13, nag-i-start na lahat yung mga bata. Para pagdating ng 18, 19, medyo hasana yung mga kabataan natin. Samantala, ngayong nalalapit na ang FIBA Basketball World Cup 2023 na gaganapin mismo dito sa Pinas, isa raw si Governor Delta sa mga excited na mapanood muli ang Gilas Pilipinas. Alam nyo, minsan lang mangyari ang mga liga na yun na gagawin dito sa bansa natin. If I remember that time, tinalo natin noon Korea. Andun ako with the boss MVP that time, with Mayor Jun Tetangco sa MOA, I think. Iba yung experience. Iba. Ang sabi ko nga, basketball yan, bilog ang bola. We never know kung sinong kondisyon on that day. Malay nyo, on that time, on that day, plus crowd, ang laking bagay ng crowd, na nandun tayo susuporta. Malay nyo, makamit natin itong panalo na to. Kaya naman inaanyayahan din ni Governor Delta ang ating mga kabalen na ipakita ang kanilang suporta sa Gilas Pilipinas. Sa lahat ng mga Kapampangan, kung if you have time, nood tayo, nood po kayo. Iba yung experience na lalaban ng bansa natin, makakalaban natin ibang bansa. Iba ho yung experience na yun. Plus, iba rin ho sa mga manlalaro natin mga Pilipino na makikita na full support tayo sa kanila. Makikipag-showdown ang ating national team sa bansang Dominican Republic at maglalaban din ang Angola at Italia sa double-header opening day sa Philippine Arena sa August 25, 2023. Maaaring bumusita sa ticketnet.com.ph at smtickets.com para maka-avail na ng mga passes sa mga iba't ibang laro na gagawin dito sa Pinas. Ayan, ikitala po rin kakataang balita ngayon ng Aldo. Meron po tayong mga tagapanood mula po sa Labnes, San Miguel, Bulacan na nakatutok po ngayon sa ating programa. Kaya medyo nagtatagalog po tayo ng konti para mas maintindihan nila at alam nilang naaalala ko sila at alam kong nanonood sila ngayon. Si Aiza Ramos, no, na nanonood sa atin ngayon sa kasalukuyan. Kasama yung mga dyan sa Zone 5, nandyan din nanonood, yung aking pinsan, Richard Oyong Perez, yung aking nanay, Edita Lumbang, ayan, nanonood, yung aking mga anak, Faris and Iya. Sana nasa mabuting kalagayan kayo kahit tayo ay medyo magkalayo tayo hanggang ngayong linggo na to. Ayan. Balik na po tayo sa ating
programang Kapampangan na po. Pasensya na kayo po, medyo mga patagalog tamong bagyat. Dakal taong pa po pipagkwentuhan na po niya. Ako pumama ko king pamanalbe, magbalik po ing nanupatan. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Nano patakabalen, malbe kayo pamurin king kaya katamong kwentuang Kapampangan. O yan, August 14, 2023. Aldo tampong Lunes, ring mag-birthday. Ipakit mo na la, kuya. Den kaya katamo pong bida ngayon nga August 14. Oren po, happy birthday, Venus Saicon Dantes of Labnes, San Miguel, Bulacan. Ayan magpapansit ka na, Venus. Happy birthday also, belated happy birthday to kasi tayo po agrit na po, birthday ng Gracel Tiki na kaya beta mo naman dati kayo CLTV 36. Belated happy birthday din ng Sabado kang Kailin Mamangon David. O yan, mag-birthday naman po ngayon Aldoy, kanakong kumari, lovely Jenny D. Branzuela. Mars, happy birthday. Ikayo po kabalan, nung ating kayo po nga kaluguran king biye, kakilala na buri yung ipag-read, isend yun la po kay ning kaya katamong comment box king live tamo, bakan ta shout out ko la, hanggang ali po birthday greetings, nung ating kayo pong buring payabot ka rin kaya kayong kakaluguran king biye. Dakal pong salamat king pamanalbe ng Paulo G. Santos, Manggaman Makasilvia, lagi ang makatutok kaya katamo, dakala salamat, kuya. Geraldine Mandap, way ni kaya yari mi pang meog tu. Makasubaybay na ako naman keng malugod.
pamanalbe balita ng Aching Malagod, akala salamat po ne. Aching Geraldine, maragula bagay po kaya kami imbaluming kalukay malugod kayo naman king amanong siswan at buri yung malbe, king makaniti pong kwentuhan. Hello to Ate Ann, Batu Arca, naman albe mo naman ngayon iking kakatamong programa. O red po niya, kakakit yung magpa-shoutout la. Ikayo naman po niya, bakanta milalabas yung oras balo yung kayabe kayo, king kakatamong kwento. O ini po niya, kabalen, balang bulaning Agosto, pag masusyan tayo, bulaning amanong siswan, kapampangan aliwa mo po Filipino nune per lalo po retang lengguwahi, keti po keng bansa kalupa na po ning kapampangan. Miyay aliwang aktibidad ng pangdarepong aguman, keti labod kapampangan. Metong pin po kareting aguman dareng spoken word poetry, artist na itang ausan tampo yung grupo da ausan deng, Paper Soul. At ilang daratang aktibidad na ating titulong Umeka Kenny, King Lalam ning Akasya. At bangkanita, mas abalo tayo ning aktibidad na ngayon ni, kaya betala rin karelang miyembros niya, antimo po, ayan, Chuya Kenny, kaya betaya Gerald Chu, metong po karelang resident artist, King Paper Soul. Lumi, resident artist niya naman po ng Paper Soul. Unahan ko ni Gerald. Gerald po ating kang buring i-shout out, i-greet bayo tami pagkwento. Sige, go ahead, Gerald. Ayun, ma'am, biya ko niya mo po yung maya pa ugto. Karang ganang manal din ngayon. Yung karang kaya beta mo po. Kaya Paper Soul, maya pa agat pa na po ang pang ugto. Pakanyan mo naman karang org meets ko po kaya UPLB, karang UP niya bayan. Maya pa agat pa na po kakatawag. Salamat, Gerald, king kekang oras dadaki king kaya katamong programa. Lumi, ikaw po, tating ka buring i-greet mo naman o i-shout out. Shoutout ko lang po rin kaya ko kening balay nga po ang pointita ko. Eda balang matsuwang interview ngayon ni ring office mates ko po. Po ang ring ganang susuporta po kayong page ko. Thank you po. Lumi, ano interview na nakaba in the past? You look familiar ka na ako or uling fan na ako ng Paper Soul niya siguro akakit na ka. Pero gusto ko ba? For the first time ko pong nagkay-kening ng CLTV. Okay. Yes po. O kasi lagi ko nga maka-follow kaya kayong page kaya nga Paper Soul, uling buri ko lang kakatarang kaya kayong activities, buri ko lang Alben. Deta nga po mag-perform kayo, inya makanyan sigurong familiar na ako kareng itsura da ring miyembro na ning Paper Soul. O bayo ko kutnan, kaya katamong bisita atin tamong pa-shout out. Happy birthday kanu kang Rusty, ibat kang G Sablayan. Ayan Ate G, malyari yung sabihan na apelido yung Rusty, baka tabalo nang yung sa shoutout mo kay katamong programa. Gerald, maluwat na ka ba kay Paper Soul? Actually, alipang po, medyo bayok pa mo po compared ka rin aliwa. Bali, 2022 po may kate. Nanong ikit mo o nanong aburyanan mo kay makaniting grupo nung bakit may kiyabe ka? Yung naburyanan ko po kaya ni kayong Paper Soul, meron na ako po talaga malambat na tangbala mo pareho kayo buriti kayong makanta. Tapos, may ka susulat niya. Ano po? Mahilig ka namang susulat and at the same time, eka marine, bala mo kay ka naman, public speaker ka naman siguro kasi akakit ko ka rin kay Paper Soul. Ano kayo kagaling mag-deliver in public? Apo. Tapos ita po, bala mo, may nakit kong akay, bala mo, ngayon ko pa may nakit kapampangan na organization na burimi rin pong ipakit na running spoken poetry, alila mo kailangan Tagalog, alila mo kailangan din English. Noon atin rin pong kapampangan, spoken poetry artist. Masanting mo namang ganitan bang tagkiltala po rin puso da rin manal din. Ay, kasanting na. Tagkiltala puso, artist ka talaga. Your words are very nangaus kanita. Mabulaklaklan flowery lang kaya ang words. Lumi, balo ko metong kang songwriter. Kapila na ka man maging miyembro na ni Paper Soul at o si Map, mag-miyembro ka Kenny? Nag-start ko po kaning Paper Souls actually last year.
ininbitada ako po para mag-perform independently king metong dang event. And then, nag-enjoy ko po king Kai, king premise na at nagtuloy-tuloy na po kanting Kai ko ing pa mag-perform king Paper Souls. Ito po. Rin kaya ka nga works talaga, kanta lang, of course, siguro ating Kapampangan, and in English, in Filipino, but songs sula talaga rin kaya ka, o ikang magkanta o mag-compose ka mo? Magkanta, mag-compose ko po, gagamitan kaya po yung cello ko. Pero ito po, nag-start ko mo po actually din last year na magluwal songs or mag-perform original songs. And ito, king kaya po, king South na ning Paper Souls, may nakatubong audience and dimdamdala po rin song sa reta. Amo, balo mo, Lumi, ikami kening CLTV, laganas mi lagi guest, din kaktamong local artist, whether atin na lang lagyo, magumpisa ala pa mo, kasi burita mo, maging yung platform, yung kakatamong istasyon, para asopan na nila, rin kalupa yung artist, kayong spoken word poetry, at saka kaya nga music na. Siguro later, pisabyan tala, rin ining kaya kayong activity, na kayong daratang August 19, I believe, na. For the meantime, mag-postahan pa mo po, mag-break tamo pa mo. Pero ibalik ko po kaya kayo i-Gerald, Ampoy, Lumi, and siguro damdaman tala rin mag-perform later. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Kanyaman
kanyaman na kanyaman King Pampanga, kanyaman ng ulam ng Mr. Russell Baluyot, nanupata, pakapata, pata, crispy pata po kanuhin kayang ulam kanyaman, mukhang Pampanga patingkya kang ulam kapatad, ikay po mag-share kayo naman nila niya po Kuya Russell, ne? Talagang ka-share ne, makaranop yung karelang ulam. Basi bahay tayong magbalik yung kaya katamong kwentuhan kaya be Gerald Chu ang po ilumi pareho pong resident artist na po ning Paper Soul at tapos sabihan niya pinining spoken word poetry using Amanong Siswan. Abang kita nanding Gerald ing Aburiana na kang Paper Soul itang gagamit lang Kapampangan kareng-karelang artworks kareng-karelang susulat manibat kang ibat Gerald, preferred mo talaga na rin kaya kang obra, rin kaya kang perform spoken words kay Amanong Siswan. Opo, yung katotohanan na po niyan, bala mo ngayon ko pa po sinubok magsulat Filipino pero reta pong may mga minuna ko pong pieces, Kapampangan langan po halos. Mga katulan kasi ren kaya na kan actually ren kaya katamo pong Kapampangan advocates in concern da talaga retang mababating niya karen kay nakan pero nung makanyan ating kalupa mo balita ang susulput la kasi akakit dang ating Paper Soul ating aguman makanyan bala mo ma-encourage love kasi kanita niya siguro alang masyadong dara kalalulput makin kasi alalang platform alalang group nung no karin la makyabe. Ika naman Lumi, makalano no karakal, din kaya kang compose sa kanta o kinanta mo na ginamit mo Amanong Siswan? So far, ating ko pong adwa ngayon na unreleased songs na ginamiting at karatang Amanong Siswan. So, yung muna, pamagbiyahe, tapos ing metong ing alimayari king bengi na may nyambot second place king recent Kapampangan songwriting contest ning kaya HAU Kapampangan Center for Studies. Ito po. Pareho kayo kay Holy Angel. Actually, balo ko yung Paper Soul. Many but may areng binuo kay na halos estudyante la kay Holy Angel University. And proud ko kasi metong ko kareng maging estudyante na ning eskwela kan. Ikaw man pareho kayong Holy. Yes po. Ako po graduate na ako po ning Entertainment Multimedia and Computing course na ning Holy Angel. So animator. Ayun, ito po. Makatula na. Kasi achikan ning Center for Kapampangan Studies. Inya siguro metong nga mo naman nasang kanita nung bakit dara ka lareng estudyante kay na maiyamuyot aking Amanong Siswan. Gerald itang kaya katamong activity umeka keni king lalam ning Acacia. Malari mo kami nga di na idea nung nanuwining activity yung Ainin. Bali, anyang may labas po kasi may bala mong seminar or bala may pakit niya po yung Paper Soul nung makanano gagawang blackout poetry. Nono ka rin po mamilang kesa tapos retang tatakpan la po retang aliwang amano o salita banta makabuong panibayo pong konteksto o piyesa po ka rin. Tapos po kening daratang tamo pong event i-exhibit kala po rening gawa na rening meki pesitagon po anyang event ito. Makanta rin po, anyapin po bala mo lalanding Acacia. Nung isipan niyo po bala mo very scanner reminiscent niya po kaya katamong kaya nakan makanyan. Iya ko po personally dagol ko muna man pong Lala Acacia and karin po dakal ta kwentong damdaman karang kakaluguran tamo niya kaya nakan bala makantaya mo naman po uno na ipakitaya mo naman ing makananuya po kalagu ing Amanong Kapampangan ampong bakit taya kailangan ipagmaragol ka rin aliwa mo naman.
Bal mo tutuy yung manuan mo ngayon kasi dakal akasya keti yung Kapampangan puta kay ano kalabo nga ng kalilim keta nga lalam puta kay akakit mo rin minuna mga tuwan at sula kang lalam mi papagindredos mi papagkwento puta kay anong kasigla inya pineng minsan puta nga ako si makipagkwento ko nga kay nga programa kay ala ko itang pangang Kapampangan ko anakong sigla makanya puta kay dapin bala mo kanu putang kasabi da kayo kasati ko kasabing gas bala makipagkwentuhan ko mukhang lalam akasya inya medyo may ka-relate ko kaya kayong title na umeka Kenny King lalam ning akasya lumingi ka na nung maging role mo kanyan kaya ning activity ngayon Metong ko po ka rin mag-perform kanta king lalam ning akasya. So kaya biya ko lapori Ate Shane Lumanog and other independent Kapampangan artists po. Actually, ini-sure ko, Lumi, Shane, Lumanog, guest ko na talaga. Kaya nga, kayong programa, aliwayam title kanta, pero programang Kapampangan niya, minday kayong studio, may gitara, yakinan tayo. Ako balong kaluguran ni Oachi, adwala kanita, i-Shane, wapoy tang metong na guest ko, and sana pasibayo ko lang kayabe. At buri kong pong sabyan, na ating tamong kay Kenny a benefit concert merapat anyang Sabado. One of the performers po yapi ni Shane Lumanog na kayabi na ning Paper Soul at mag-perform mo naman kayong activity ngayon. Gerald, po tang gagawa kayong piyesa. Actually piyesa pala nga usyo kareta baluta naman ning amanong Kapampangan. Aning kabulaklak anak ang karakal pwedeng gamitang terms. Kayo ba magkasakit? Balik sabihin natin kayong consultant, what terms to use na mas makapagpasanting kaya kayong piyesa? Yako po kasi dagol po rin kaya rin matwakya kami magsalita. Kumbaga ka rin ko lang ugutan retang amano gagamitan ko po ka rin piyesa ko. Pero makanyan mo naman po, makabuklat ya po yung Paper Soul nung sakaling ating pong buring ikutang karen amano pwede kong gamitan nanong mas masanting makanta po. How about you, Lumi? Kasi although ating nga maragula pa mi wangis kay spoken word poetry am po kay nga kareng kanta kareng susulat mo kanta. Retang terms mo. No ka rin mo mani ba retang gagamitan mo? Ating ka bang ating nga pipag-konsultahan makanyan kareng abe mo? Ating ko po, for example, kani pong bale, nga po ko rin matwa po. Ang kukot nangan ko lang ka rin translation da rin aliwang lines, for example, kasi masakit po for me. And ako man po kasi talaga bata ka Kapampangan kalupada. Pero ito po, masanting po na pipilit translate tayo rin balo tamong terms king Kapampangan, and at the same time ako kadala po rin matwa na papasa kaya katamong amano ito po. Well, makatulay makanyan Lumi itang kasi minsan kayong bale lakwas na nung impengari mong metong eneman Kapampangan daragul ka minsan Tagalog or minsan nali naman makantapin kalala mga mga Pampangan Tegalugan na rapi api sa samot tamo pero itang abalo mo na uling ika ma-realize na buri mo palang misulong nga amanong siswan itang pagsumikapan mo rugong mabiyasa nga mga Pampangan sumulat king amanong siswan magkapiyesa nga Kapampangan anang karagula bagay ta baka nita ma-encourage la naman ding aliwa na pakyapusan da kayo. Gerald, rening kaya kang piyesa na siguro ating kang Kapampangan, ating karing aliwang lengguwain. Nanula mo madalas din kaya kang tema, rin kaya kang theme? Kaya po rin, usually po susulat ko. Tungkol na po kareng manggagawa ta po makanya. Ating po pong piyesa tungkol ya kareng mamasadang tricycle driver. Kumbaga rin pong karanasan ko po bilang anak ng masa, anak na rin kalulu. Makantareta po retang kwento buri kong bibye, kareng manalbeya ka na ako. Makanta. Atin lang hugot makatulay makanyan kasi alika mo mag-entertain, alika mo papakit na biyasa kung manyalita. Nune ating yan laman, itang kaya kang sasabyan. Lakwas na ini po nga kaya kami
ining kaya kaming aktibidad kay nga CLTV 36 through CLTV 36 Linga Foundation Incorporated ne. Ating kaming making benefit concert ay niyang Sabado. Potakay maging beneficiaries reta pong food delivery riders. Mga kanita, maaso, pantala, uling metong lakaretang talagang may apektuhan ng albug at sana Gerald, kaya ba kareta may perform? Sana retang piyesa mo i-post mo la, bakan share mo la, akit na rin delivery riders tamo na ating makanining kaya na ka na mag-appreciate karela ne. Lalo na balo tala pagdalanan din kaya katamong drivers and riders at the same time. Ika naman Louie, nano la rin buri mo, nano la rin kanta mo? Mostly po rin theme na rin kanta ko about social awareness. Pakanta po, in Piakamino na may pong release a song under my name and the band, Lumi and the Butterflies. It's about the LGBT community. So, release niya po this June. It's entitled Barong sa Barong, Saya sa Saya. So, atune na po kaya ganagan ng streaming platforms. And this September po, panikuanan ming i-release rin aliwapang songs. And by December, kapampangan songs naman po. Ring first two minention ko, i-record nila po. And ito, king celebration mo rin po ni Pampanga Day. Tapo. Bal mo mga labot ko kay nga sasabihin nyo as young as you are ne itang makabukulat kayo talaga kay nga issues kay nga kay katampong lipunan ne and bala mo bisa kayo maging party bakan ta maging open la kay nga tao kay nga makanini nga pisasabihan. Gerald, ika mag-perform ka nga spoken word poetry. Malyaring nung iniba i-perform kay nga August 19 or po ating kang piyesang buri mong iparamdam karing kaya katamong kabalen malyari mo kami bing adi ng sample nung makanano kang mag-perform. Site na po. Bali, itang sabihan ta na rin po itang nandin tungkol ka rin itang makananong lang ali mapapasay nga mano tamo. So, ini pong piyesa ko, yung titulo na po kay Ama na Kaya Iti. Sige, pakiramdaman tayo Gerald Chu. Ating kanong sing-sing metong yang timpukan. Ama na pang ibat karing indung ibatan salening kultura, kaladwa, kalalangin. Itiin kapampangan amanong lakwas ng pakamalan, sangkandang sinunok king metong akaban, sikluban bang ilawot kay ngabot dareng daywan, amakiparasang daklutan ng sing-sing amana, sakiman, isang labang alina ayat busman. Dapat ining matning kapampangan ingalaya yang dewa ng salikutan, peka sino peka malan. Dapat ot miras king makanyan. May nga paboren niya, king kilog na ning pilang pulong banwa, may bating king sariling panimanman, may wala, ya iti alida kamalayan. King kasalungsungan nakabil niyan, ing sukal ning lugpo susukdul, king banwa at pagkaimot derugu, ing singsing nga mana, karing bayong suli ning indung tibwanda, tiro nakako ning ngasikan, alila tumubo, nung alita lagambulan. Wait na pa ako po. Kasanting na gawain kaya kang piyesa. Maka-relate ka kasi balo may tangkantang ating ko pong singsing na dininan na pemyalungan mo bayang maging yang poesya ne meto nga spoken word poetry work tamo pine. Oy Lumi. Ika ali siguro pagka i-play talaretang kaya kayong piyesang kapampangan kaya kami program kasi Lumi ating kami kening segment magkantata pa. So papaluan milaretang kantang kapampangan ning minsan amanyad kaming kopya karetang kaya kang kantang kapampangan buli mi lang damdaman mi play la kening kaya katamong programa. Bayo tamo mayari king kaya katamong pamitalamita please promote your activity. Lumi pota timbisang malbe makanyan karekak tamo kabalan. Okay po. So, karang ganagan ng kaya katamong kapatid, kaluguran, ampong
Kaluguran, pagmasusyenta po yung amanong mitmoking Laguna, ng Kapampangan. Abetara po rin aliwaliwang artist, Paper Souls, Kapampangan Monologues, SI Collective, Bertong Esponga, Calvin Concepcion, Yak po, and Shane Lumanog. Mag-perform po kening Lalamning Akasha. So ito po, gawan tayo po ini, o pagmasusiyan tayo ng pamitipon na iniking August 19, kay tipong kay National Historical Commission of the Philippines or Museum of Philippine Social History. Wow. No ka rin ini nga Museum of Philippine Social History? Nung taga-Angeles ko po, siya po king harap na ning land bank. Tipo ining Pamintuan Mansion, yes po. Okay, dakala salamat Lumi. Gerald, pota ika ating kang buring ipayabot ka rin kaya katamong talapanalbe. Baka nita naman suportahan da inga makanining advocacy you. At saka syempre kaya kang activity. Lupa na rin po kung miranda kayo pong munta kay August 19 makabuklat niya po ini para ka rin ngay ganaganang bisang makiramdam alim po kailangan biyasang magsalita talaga friend bisa pong mabiyasa masanting niya pong simula ini baka nita mas palagut tayo pa po ang pong mas akit tayo in sekina na po ning amanong Kapampangan panayan na kayo po kadito. Salamat Gerald and Lumi and Kem Paper Soul. Thank you. Ating aguman na kalupayo. Bakan tamisulong niya ing amanong si Swan. Sana dakal kayo pa at luwid kayo nga dakala salamat king kaya kayong oras. Ako po mama ko king pamanalben kabalen. Uling king kaya katamong pamagbalik. Magkanta tamo syempre at gambulan pa ing amanong si Swan. Magbalik kami po. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga, bis ng kaswelo kay ng kanyaman kay Pampanga, bis ng kaswelo kay Pampanga. Lagi kung laganas kung sasabihan po tanga na po kayong tauling dakay ni kaya katamong programa. Anang kabilis milalabas ing oras. Aking kwento ang Kapampangan, laganas kaming mabibitin din kaya katamong guest. Makanyan pa man po, malyaring kula i-shout out. Then pong Malbec ing kasalungsungan kaya katamo. Thank you for watching Kuya Ernie Dumlao. Na manalbe po ngayon kaya Kings Labne, San Miguel, Bulacan. Karakaltaan po talapanalbe, hangga po kay Bulacan na nepo. O para naman po karetang maninaya, kay kaya katamong Kasebyan, ngayon Aldo, retang may magkomento, basan tala po. O yan, akit ya kabalen, in kaya katamong Kasebyan, ngayon Aldo. Pami kaalugurang burak, ning kaleldo mangabdak. Nga na po kayong English, a friendship made out of mud cracks during drought. O yan, kalalam na po, ne?
Bali yung po sabihin de po yan deng mga tuwat. Ating po may komento, nga na pong ayan, pakit tayong komento ng baladhay. Pache panyunuda, ing metong keng marok. Tuturo dala pong gawang marok. Yapin po kaning panintindi ng yan. Okay, next. Nga ng Juliana Ehenias. Ustong atin daratang nga problema at masalese. Kanitaya pong mayayakit ing pamikalugurang mga btak. Baloy po kabalen yung pamikalugurang burak. Mga btak po kanuneng kalendo makanya totoo po itaburin ng sabyan makaying matibe ang pamikaluguran daramdaman tampang po minsan for good times and bad times nung tutukang kaluguran at tsuka pero nung pamikaluguran yung burak ya balamat budya pota pong may pali, yan, mga btak, may pangalingwan, akalingwan tanay tang pamikumpari, akalingwan tanay tang pamiyabe, at akita mo po yan. Ngayon eleksyon, Diyos ko, reta pong mikakaluguran, mikakumpari kanita. Diyos ko, itang pamikaluguran da mga btak, mayayakit. Ngayon panahon na iti, nung ang ganu ka rin la, miras king karelang pamikaluguran. Ay, nano-nano ang hugot tamo, kaya katamo kasebyan. Makanyan la po rin mga tuwang kapampangan, karakala expressions, kasebyan, na akit tamong, literal, itang translation, pero makarelate tamo talaga. Matagkil tamo, kapanamdaman po, tang dimdamtala, rin kasebyan na rin. King pamikatagon ka balen, lakunta na pa retang hugot-hugot na ret, lakwas na retang makarelate, retang kaluguran dang burak lakwan nyo pa yan, etang pa-stress. Magkanta tapa, bisa kayo. Tara po, sabayan tayo yung kantang IT, inyang Malatiko ni Arti Santa Rita. Po, nung pakaramdaman tala rin kantang Kapampangan. O yan po, inkasantinganan itang may papagkwento tamong Kapampangan. Maganta tamong Kapampangan. I appreciate tamo ing legwana ning amanong si Swan. Ikay po kabalan mine, balang aldo magkanta tampong Kapampangan keti. Anya, kay ni katang programa, anya laganas kayong malbe. Bahay tampong mayari gambulan tayo pa mo, ikaya katamong amanong si Swan. Dagdagan tala ding amano, akaya kayong gagamitan. Ikaya katamong Kapampangan word of the day.
Balibago, ayan, bakit may koya balang babalo naning balibago, hibiscus gumamela, aliya po yan ng barangay kay Angeles ne, balibago metong niya pong klase ning bulaklak, yapin ing gumamela. O miragdagan na po rin amanong baluyo. Potang may nakit kayong gumamela, yung sabihan nyo, o yan ing balibago. Mayari niya po metong oras sa pamit, alamitam tamong ening Aldo, nano pata, abayan niyo ko pong pasibayo ne bukas Aldo ning Martis. Ako po yung kaya kayong atsing malago, dyan alumbang parungaw, ating pusong makabalen. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng apong iruking apalit, Diyos ko rugo, eko apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando, tuneng makamis ng papasko. Ng kanyaman, ni papasyal, Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga.